Oh, to lengeh ci ya. Ci jak buka selokané bungut cai. Cara ngajahin bébék langi ci. Kemudian gitu. Tawang ci, apa artiné ngajahin bébék langi to? Iya, artiné ngajahin nak sebut dua, cara sebut dua, cara cangkir, bukan kan ci? Apa ci, suasana cang ci. Kan?